Malawi Brief. The Right Honorable Speaker, we lost a number of prominent people, which pains me. This is supposed to be looked into it. And as I congratulate you, the Minister of Homeland, please take use of this, that we need not to lose the human resource in that way, how we've been losing people here, very prominent people, especially that of Chikangawa, whereby the plane was asked to take leave when there was no fuel. And whatever we are getting from the social media, whether it's true or not, it pains us. Please take note that you've got to have the inquiry, whether the inquiry was done, but we are looking forward for a fresh inquiry on this, that why is it that we lose a very prominent person? We lost a very prominent person. This is supposed to be taken note. When we talk about the few meals a day, when you talk about the employment, when you talk about the NIF, when you talk about the mega farm, some of these prominent people, they're the ones who are supposed to implement some of these. And we need to look into it, that why is it, and who made that recommendation to say, please go and take body this plate, this donia without fuel. This person is supposed to be taken on book. Why is it that they allowed those things to happen? And we need to have answers on this. Please, we need to have answers on this. Those are prominent people, and we salute you. You had those differences with the late. You did even nothing, but you were able to empower that person. Some people had differences with the late, then they had to take that from into their hands. The action should be taken. As I'm concluding, Mr. Speaker, sir, let me talk about the road infrastructure, which the President said. As much as I salute the Utengawo upite kwa mabwana akulu ku DPP. Chonde musaiwalane, munali ku opposition, mwafutika ndipo malankhaza, mwaenda limodzi m'mavuto alipo ena kuma constituency wawo sizidayendere. Ndimafuna ndikupempheni chonde mabwana ku DPP, musaiwalane, mwaphula njwera za moto limodzi, mwavutika limodzi. Chonde mukumbukirane, wina ndi nzake mukumbukirane. Chonde ena agwira ntchito mozipereka ndipo aononga chuma chawo, aononga chuma chawo, koma mwina chifukwa cha nkhondo imene nali kudera kwawo sadapambane. Ndimafuna ndikupempheni, musatengeke ndi anthu oyenda, musatengeke ndi anthu osakhazikika. Utenga ndikukupemphani akulu aku DPP, amene mwakumana ndi ziphinjo zochuluka. Pa mavuto mudali limodzi, muziphinjo munali limodzi, panonso zinthu zayenda. Mukumbukirane ndithu. Ndikuyankhula pano ena ma business awo adatha, ndikuyankhula pano ena ntchito zidatha, ena ndikuyankhula pano ali mavuto osiyanasiyana, ali ndi mabala osiyanasiyana. Musatengeke, musaiwalani, musatengeke ndi anthu amene othamangira pamene zinthu zili bwino. Mukumbukirane ndithu, ndikukupemphani kuti chonde mukumbukirane mau awa ndikuyankhula ni mau akulu. Musaiwalane, njoka mwakumbira limodzi, pamene yakwana nthawi yogwira mbewa. Chonde musatayane, chonde ndikukupemphani, nthawi yokumba njoka mmakodolana, mumayendera limodzi, nkhondo mwamenyera limodzi, nkhondo munali mumodzi. United ku DPP inaliko. Pa nthawi inonso ndimafuna ndikupempheni chonde mabwana ku DPP, mumve chilangizo changa, mukumbukirane. Mai Jesse Kabwira anati ku opposition ndi kumanda. DPP munali kumanda, koma muli kumanda konko mumakumbukirana, mwagwira ntchito usiku ndi usana. Ndikukupemphani chonde, amene sakuyenderani musataye anzanu amene sizidawayendere. Chonde mukumbukirane.
ndine mtumiki wanu mwambuye Bishop W Kachenje. Phone number yanga ndi omweja 088 12 38 639. Amene mukufuna ya WhatsApp ndi 099 5252 356. Shalom, shalom, shalom.